Адыгэ ТВ еплъхэм ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Нэщӏ мазэ къихьам сыфынохъуэхъур, Тхьэм къабыл ищӏ фи нэщӏри, фи ӏибадэтри. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэр ныщхьэбэ. Лъэмыжым дытеувэу хэкум докӏуэ. Ди гуапэу догъэхьэщӏэ адыгэ ӏэпэӏэсэ хьэлэмэт Шыщмэн Залинэ къыдогъэблагъэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Залинэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Зэхэфхрэ? Нтӏэ, уи макъыр фӏы дыдэу зэхызох. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Тхьэ сыпхуэхъу. Ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэман уиӏэм щхьэкӏэ, ди гуапэу мы нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Тхьэ сыпхуэхъу. Псэу. Си гуапэщ. Псэу. Япэ гущӏэ япэрауэ тщӏэну дыхуейт уи биографием теухуауэ къыджыпӏэтэмэ, дэнэ ущыщ, хэтхэ ущыщ. Ар псори къыджыпӏэтэмэ, ди гуапэ хъунут, Залинэ. Къэбэрдейм сыщопсэу. Сэ Налшыч къалэмрэ къуажэмрэ яку жыпӏэмэ сыкъыщыхъуащ. Къуажэр Жанхъуэтхьэблэ, Псыгуэнсу жыхуаӏэра. Курыт еджапӏэ къэзуха, итӏанэ минитӏ гъэм университетыр къэзухри, мис илъэс тӏощӏ хъуауэ егъэджакӏуэу солажьэ. Нтӏэ, къэтщӏэну Школым и, ну, школым, еджапӏэм щыбухам нэужь, университетым ущӏэтӏысхьащ, ара? Сыт хуэдэ сыт хуэдэ къалэн къыпхэха зэрыщытар? Инджылыбзэ къудамэрат. Инджылыбзэкӏэ ебгъэджэну нтӏэ узыхурагъаджэ къудамэра. Абы иужькӏэ занщӏэу университетым сыкъыщынэжри, илъэс тӏощӏкӏэ хъуауэ абы сыщолажьэ. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъым жытӏэну тхуейт, мы нэтыным занщӏэу эфиркэм щыдогъэкӏуэкӏ, аращи, упщӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэм фиӏэмэ, мыбдеж къэфтх, фи упщӏэхэр тхьэм жиӏэмэ жэуапи еттыжынщ тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, адэкӏэ, нтӏэ, жыпӏам хуэдэу, уэ адыгэбзэ, инглизыбзэ литературэм ущеджащ университетым. Ар дауэ къыхэпха зэрыхъуар, яни инглизыбзэ литературэр удихьэхуауэ щыту пӏэрэ, хьэмэрэ дауэ зэрыкъыхэпха мы ӏуэху, мы лэжьыгъэр? Еджапӏэ къэзухар, нтӏэ, еджапӏэ къэзухар езыр инджылыбзэм теухуауэ щытт. Арати, инджылыбзэ фӏыуэ дагъэлъэгъуа. Еджапӏэ къыщызухым инджылыбзэ сызэреджэну сызэрыхуейр сщӏэуэ ауэдэу еджапӏэ, курыт еджапӏэ къэзухри, итӏанэ университетым сыщӏэтӏысхьа хъуа. Сфӏэфӏт, бзэр сфӏэфӏу, ар езгъэджэну сыхуейуэ къыхэсхауэра. Гъэщӏэгъуэнщ ари, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, гугъуу щыту пӏэрэ инглизыбзэ? Яни, дэ къызгурыӏуэмкэ, мо советскэ зэманым тӏэкӏу хамэ бзэхэр мысту щыту, яни, дауэ щыт, жытӏэну, иралъхьэтэкъым, ара, пэжу дэгъуэ дыдэу иралъхьэтэкъым. Нэмысыбзэр нэхъыбэу нэмысыбзэр нэхъыбэу кӏуауэ щыта абы щыгъуэ, ара? Урысыбзэри драгъэджащ, ауэ хамэ къэрал бзэхэри фӏыуэ драгъэджа. Къапщтэм, курыт школыр къыщыдухам фӏы дыдэу драгъэджат. А школыр езыр бзэм хэхауэ, бзэм хуэгъэпсауэ щытти, школыр къыщыдухам бзэр фӏы дыдэу тщӏэуэ университетым дыщӏигъэтӏысхьэфу ауэдэ щӏэныгъэ къыдита. Мыдэкӏэ университетми, нтӏэ, хамэ къэрал къикӏахэм ущепсалъэм де ягъэщӏагъуэ, дэнэ ущеджа, дауэ Англием ущыӏа, хьэуэ Америкэм ущеджа жаӏэу къыщопщӏым дей, хьэуэ, мис Налшык дыщеджащ щыжыпӏэм де фӏэгъэщӏэгъуэн хъунт сытым дейми. Бзэр фӏыуэ абы щыгъуэ урагъаджэт. Ну, къапщтэм уеджэу щытмэ, урагъаджэт. Дапщэщи, ауэдэу къузауэ е бзэ дэкъузауэ щыту щытакъым а зэи. Хъарзынэ. Ари фӏыщ. Нтӏэ, адэкӏэ сыноупщӏыну сыхуейт, уэ иджыпсту англизыбзэ уегъэджакӏуэщ, ара? Да. Ар университетым ущолажьэ. ебгъаджэу щытщ инглызыбзэр. Арат. Къэрал Нтӏэ, университет. иджыпсту сэ нтӏэ, Къэбэрдей къэрал университетым инглыбзэкӏэ езыгъаджэ центрым сыщолажьэ. Абы иджысту хамэ къэралым къикӏыу студент куэд къакӏуэу хъуащи университетым. Абы дэлажьэ егъэджакӏуэхэм я инглыбзэр зыдогъэужь, инглыбзэ идогъащӏэ. Нтӏанэ мыткӏэ етӏуанэ ӏэщӏагъэу тэрмэшыр къыхэзыхахэм декӏи илъэситӏрэ ныкъуэкӏэ идогъаджэри етӏуанэ ӏэщӏагъэ зрагъэгъуэт. Мис абыхэм теухуа центрыр долажьэ. Фӏы дыдэ. Нтӏэ, ар нэгъуэщӏ ар щынэмыщӏауэ уэри уӏэпэӏэсэщ, Залинэ. ӏэщӏагъэ дахэ богъэзащӏэ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, къызэрыщӏэкӏамкӏэ ауэдэу, апхуэдэу хъуа зэрымыщӏэкӏэ. Фӏы дыдэ. Ар сыт жыпӏэн, гъэщӏэрэщӏэныгъэ ӏуэхум ухуолажьэ, ара? Ар дауэ къыхэпха зэрыхъуар къыджепӏэтэмэ, Залинэ? Ар куэд щӏауэ адыгэхэм я нагъыщэу, я символу жыпӏэмэ. Мис мыр мыр адыгэщ жыпӏэу къэпцӏыхуу зы символ гуэр сщӏыну си гугъэт, сыхуейт. Абы сыхущӏэкъут. Ауэрэ сегупсысурэ зыгуэр зы илъэс къом дэкӏащ ар. Мис нтӏанэ и зэман къэсри, мис мы иджысту сурэту флъагъухэр сигу къэкӏа хъуа. Сыт хуэдэ щыгъын щыптӏагъэми, лэжьапӏэ укӏуэми, сэ сщӏэрэ хьэщӏапӏэ укӏуэми, еджапӏэ укӏуэми, сыт хуэдэ щыгъын пщыгъми екӏуу, нобэрей зэманым къекӏуу, зы ауэдэ мыр бгъэкӏулъщ иджысту къэвгъэлъагъуэри, сщӏыну сыхуейти, мис и зэманыр къэсри, къэзгупсыса хъуа. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Дахэщ ар. Нтӏэ, Аращ. фӏы дыдэ, фӏы дыдэ дахэу долъагъу, мы ӏуэху дахэ пщӏыси, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Мо уи гъэщӏэрэщӏэныгъэ лэжьыгъэр цӏыхубзым, цӏыхубз хуэпэныгъэм елъытауэ щыту пӏэрэ, хьэмэрэ цӏыхухъухэми лъэӏэсрэ уи дизайнхэр? Япэу сщӏар бгъэкӏулъ цӏыхубз фащэм и нэхъ символу щытыр бгъэкӏулъырати, ар моуэ щхьэхуэ пщӏыуэ, дапхуэдэ щыгъынми теплъхьэ хъууэ, мис ауэдэу япэу сщӏар бгъэкӏулъщ цӏыхубз фащэм къытесхауэ. Зэман тӏэкӏу дэкӏри, хьэзырри апхуэдэм ещхьыркъабзэу хьэзырри цӏыхухъум и фащэм и нэхъ символу щытыр хьэзырыраӏэ. Хьэзыр сщӏа. Иджысту цӏыхухъум теухуауэ хьэзырра сиӏэ, хьэзырра сщӏа. Мис мы сурэтыр абым щыщщ, а? Нтӏэ, щхьэхуэм мис ауэдэу сыт хуэдэ костюм пщыгъми, абы хэплъхьэ хъууэ, нтӏэ, джанэми теплъхьэ хъууэ, мис ара идеер. Нтӏэ. Дахэщ ари фӏы дыдэу долъагъу пэжу ухуеймэ. Ар мо модерным хуэдэу хохьэ мис щыгъынхэм, араӏэ? Нтӏэ, нобэрей зэманым щхьэхуэу щыгъын хуэбдын хуэмейуэ, нобэрей зэманым мис уэ щыгъын уиӏэм къебгъэкӏу хъууэ, дэнэ укӏуэми, сэ сщӏэрэ, хьэщӏапӏэми, лэжьапӏэми укӏуэмэ, нобэрей зэманым къекӏуу, мис ауэдэу зыгуэр сщӏыну сыхуейти, ар икӏи зыгуэру сыт адыгэм и символу. Дэнэ дыщымыӏэми, дызыхуэзэмэ, мис мыр адыгэщ жыпӏэу, Цӏыхухэм ягу къащтэу ауэдэу хъуну сыхуейт, апхуэдэ идее сиӏати, сщӏэкъымэ, Дахэщ, дахэ. къызэхъулӏат. Фӏы дахэ, дахэ дыдэщ пэжу ухуеймэ, нтӏэ, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Мо адыгэ культурэм хыболъхьэри, ари фӏыщ. Упсэу. Псэу. Нтӏэ, адкэ уи ӏэщӏагъэ гъуэзэджэм И лъабжьэр адыгэ фащэм къикӏрэ? Уэ мо хьэзырхэр Нтӏэ, бощӏ, нтӏэ, ар. адыгэ фащэм, адыгэ фащэм нэхъ и символу кърипцӏыхуж хъууэ, адыгэхэр кърипцӏыхуж хъууэ сэ сызэреплъымкӏэ цӏыхубзым бгъэкӏулъыр, мыткӏэ хьэзырыр арати, абыкӏэ щӏэздзэри, ну, иджысту бгырыпхи, тхьэгъуи Къыхыхьащ абы, апхуэдэурэ зеужь хуэмурэ езыр-езыру. Аращ. И лъабжьэ хъуар дауикӏи адыгэ фащэщ. Тэмэм. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, ари дахэщ, мо модерн хуэпэныгъэм хэлъу зэрыщытым щхьэкӏэ ари фӏы дыдэщ, Тхьэразэ пхухъу. Нтӏэ, адэкӏэ мы гупсысэ дахэр мо цӏыхубз бгырылъ жыпӏэмэ, щыгъэр ожерелье, ожерелье жаӏэ урысыбзэкӏэ. Ар дау ну, щапхъэ сытым хуэбдыфауэ зэрыщытыр? Дэнэ къикӏа мы гупсысэр? Ар дизайныр си нэгу щӏэтт абы. Ар сызыхуейр кӏэрыдауэ щымыту, моуэ щхьэхуэу, щхьэхуэ пщӏыуэ бгъэгухэлъыр. Си нэгум щӏэтт и дизайныр, ауэ ар зэрыпщӏыну ӏэмалыр зыкъомрэ къысхуэмыгъуэтурэ гугъу сригъэхьащ, ауэ мис апхуэдэу кольеуэ щхьэхуэу нтӏанэ и дизайныр къысхуэкӏуа, мис апхуэдэу зэрыщытын хуейр. Нтӏанэ и къызэрыхэщӏыкӏахэри нобэрей зэманым къекӏуу, тыншу, мыдыщу, мыдыжьыну, цӏыхухэм тыншу зэрахьэну, щымысхьу, махуэ къэс зэрахьэну, мис апхуэдэ, мис апхуэдэу къыхэщӏыкӏауэ щытын, гъущӏыпэу хьэлъэу щытын хуейтэкъыми, зы лъэныкъуэкӏэ нтӏэ ӏуданэу, ар зэкӏэрыдауэ ӏэкӏэ. Ну, гъущӏыпи хэтщ абы, ауэ мис апхуэдэу нобэрей зэманым нэхъ къекӏун дизайныр, дизайну апхуэдэу сегупсысауэ арат. Ари сыноупщӏыну сыхуейт, Залинэ, пэж хуеймэ, мо материал сыт хуэдэ къэбгъэсэбэпрэ абым ӏуданэрэ хьэмэ гъущӏ щыӏэу, дау, дау зэпхуэсрэ Мис плъыфэ зиӏэр ӏуданэ зэмылӏэужьыгъуэщ. Мыдкӏэ, мис а зэрыжысӏар, мис а идеем телэжьэн щхьэкӏэ, ар иджы дыщу, дыжьыну щытын хуейтэкъым, тыншу махуэ къэс зепхьэн щхьэкӏэ, иджы мыхьэлъэу, зэрыщыту гъущӏу щымыту. Ӏуданэ зэмылӏэужьыгъуэ, ар ӏэкӏэ зэкӏэрызодэри, мыдкӏэ мыдрей гъущӏыпэ къызэрыгуэкӏ, мис а бижутерие жыхуаӏэра, гъущӏыпэу флъагъухэр. Нтӏэ. Адэки мом хуэдэу дауэ жытӏэнт, тхьэкӏумэ ирылъхьэм ари бощӏ, ара? Бгъэзащӏэ Нтӏэ, апхуэдэу. тхьэгъухьэри, нтӏэ. Фомрэ Мис мым щыщ. Мис ар пхъэщ иджысту къебгъэлъагъуэр, ар пхъэм къыхэщӏыкӏа. Пхъэ. Нтӏэ. Нтӏэ, ну абы иджыри зезгъэужьын хуейщ, ауэ пхъэм къыхэщӏыкӏауи схэтщ тӏэкӏу. Гурыӏуэгъуэщ. Фӏы дыдэ, ари дахэщ. Мо адэкэ ди нэтыным еплъхэм деплъын сыт ятхами. Псоми сэлам къыуахыжу къыщӏэкӏынщ. Марзетэ мис мо дуӏар адэ тхащ, ауэ адрейхэми Ютыху Турхьан сэлам къыуитхащ. Сайфетдин Азлук адэки хэт Гъул фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, сэлам гуапэ фызох. Гъул Нурсел ар итхащ. Нтӏэ, уэ мы ӏэщӏагъэм теухуауэ иджыри зы упщӏэ сиӏэт. Псори ӏэкӏэ, ӏэкӏэ щӏа ӏэрыгъадэ лэжьыгъэу щытхэ? Хьэуэ. Ну, гъущӏыпэхэр сэ сщӏыӏым, пэжу, ар хьэзыру, хьэзыру къызощэху. Мыдкӏэ ӏуданэри ӏэкӏэ тыбошэ, нтӏанэ а тепшахэри ӏэкӏэ зэкӏэрыбодэ. Псори ӏэкӏэ щӏа, гъущӏыпэхэм нэмыщӏ. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, ӏэкӏэ тыдошэри, ӏэкӏэкӏэ зэкӏэрыдодэж. Нтӏэ, гъущӏ, гъущӏи щыӏэм, ара? Тетым ар гъущӏ. Мис, Сыт темытыр къысӏуа? يعني мо мы дизайным уеплъмэ, ар и материалыр къыджыпӏэтэмэ. Мис иджысту къэвгъэлъагъуэра жыхуэпӏэр? Нтӏэ, нтӏэ, Плъыжьыр. плъыжьым. Мис мыр ӏуданэ плъыжьхэр нтӏэ ӏэкӏэ тыдошэри, мис а нтӏанэ зытетшахэр щхьэхуэу тыбошэри, нтӏанэ псори зэкӏэрыбодэж. Гъущӏыпэхэм кӏэрыбдурэ уокӏуэ. Арат. Гъущӏыпэхэмкӏэ зэрыбгъэубыдурэ урокӏуэри, мис апхуэдэу нтӏанэ мэхъу Гурыӏуэгъуэщ. бгъэгухэлъ. Фӏы дыдэ. Адэкӏэ мо дизайн пщӏэну уегупсысэну щхьэкӏэ папщӏэ. Сыт и щхьэусыгъуэр? А дизайныр зэрыжысӏащи, япэ дыдэу идеера сызыхуеятэр мис апхуэдэу адыгэхэм я символ гуэр нобэрей зэманым иджыри къекӏуу, дэнэ укӏуэми зыпкърыплъхьэ хъууэ, сыту пӏэрэ апхуэдэу къэбгупсыс хъууэ жысӏэурэ зыкъомрэ абы сригупсысащ. Мис апхуэдэу а идеери, а дизайныр апхуэдэу къызэрыкӏуар. Фӏы дыдэщ, хъарзынэщ. Мо иджыпсту сурэтхэр къыдалъагъунщ уи лэжьыгъэм щыщи, итӏанэ ди мыстым къыдгъэзэжынщ тхьэмкӏэ интервьюм. Тэмэм. Нтӏэ, мис ди нэтыным къэдгъэзэжащ. Иджыпсту ди нэтыным еплъахэм зыгуэрэ ятхами къыдеплъынщ. Упщӏэ фиӏэмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм дей къэфтх, иджыри зэ жыдоӏэж. Фи упщӏэхэри жэуап еттыжынщ Тхьэм жиӏэм. Адэкэ мом хуэдэу итхащ Узгун Огъуз къысхуэузуг тыдик. Тхьэм уигъэфӏакӏуэ, Залинэ. Упсэу. Тыркубзэкӏэ ятхащ. Нар, сэлам алейкум, ари пхуэру ятхащ. Адэкэ ди адыгэ лъэпкъхэр дэнэ щыӏэми ди культурэр къагуроӏуэ, хащӏыкӏ, ара? Ауэ уи лэжьыгъэр лэжьыгъэ дахэ хьэлэмэтщ, йоплъ апхуэдэу яплъэ. Ауэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэми дауэ яплъэр абым абы лэжьыгъэм къагуроӏуэфрэ? Ягу Адыгэ ирихьрэ? фащэ зыцӏыхухэм, адыгэ фащэ зыцӏыхухэм псоми къагуроӏуэу къысщохъу. Адыгэ фащэ зэи зымылъэгъуауэ си дизайнхэр зылъэгъуахэм ягу иримыхьу куэд срихьэлӏакъым, пэж жыпӏэмэ. Итӏанэ хьэщӏэхэм, хьэщӏэ Къэбэрдейм къэкӏуа хьэщӏэхэм мыадыгэми щӏэх-щӏэхыурэ иратурэ ягу ирихьу жаӏэ. Нтӏэ, нтӏэ. Сыщыгугъынщ. Итӏанэ мыр къыбгурыӏуэн, къыбгурымыӏуэми, ягу ирихьмэ, зэрахьэ, мыадыгэми. Си гугъэмкӏэ ар уигу ирихь, уигу ирихь, уигу иримыхь ӏуэхущ нэхъыбэу. Ара. Мыкӏэ адыгэхэм къагурыӏуэрэ, ауэдэ идеер ягу ирихьрэ, идеер къыздаӏыгъмэ, фӏы хъунут. Нтӏэ. Ауэдэу хъууэ щытым, си хъууэ щытмэ. Нтӏэ, ар ди ди лъэпкъым щыщ, ар ди культурэм щыщи къэдгъэлъагъумэ, фӏы дахэу къикӏынщ, нтӏанэ цӏыхухэр нэхъ щӏэупщӏыну хуейщ, ара нэхъ къагурыӏуэн, яни хьэлэмэту еплъмэ, уэ хэт мыр символикэм сыт и мыхьэнэ жиӏэу къэупщӏынкӏи хъун, ара? Пэжщ. Нтӏэ, адэкӏэ Жытӏэну сыхуейт, Залинэ, уэ ди къуэш нэхъыжьыфӏ Црым Руслан урипхъущ. Сэлам гуапэ дыдэ идохыж, щӏыхь удощӏ. Ар зыгуэру хэщэщыхьыныгъэ къыпхухилъхьауэ щыту пӏэрэ уи адэм? Къыскӏэлъоплъ. Сыту пӏэрэ, мы дауэ пӏэрэ, хъуну пӏэрэ жыпӏэу, амыхъу ауэдэу дауэ зэрыжысӏэну къыхэпсэлъыхьу, сыту абы сыт жыпӏэн абы теухуауэ сщӏэкъым жысӏэну. Арат-тӏэ. Нтӏэ, ар Црым Ауэ хуэфэщэну-тӏэ зыгуэр сщӏыфу. Нтӏэ, аращ. Мо и лъабжьэм де зы хуеджэфыну пӏэрэ? Земфира Степанова жаӏэ. Фи пщащэ фӏыуэ си гуапэу фи нэтыным соплъ, Заринэ. ӏэщӏагъэ дахэ уиӏэщ, и хъер Тхьэм уригъэлъагъу. Апхуэдэу итхащ. Ар урысыбзэкӏэ ятхащ. Мое сердце с тобой, апхуэдэу урысыбзэри, тыркубзэри псори къатхым дека. Адыгэбзэ къагурыӏуэу щытщ, ауэ зауэрэ мыст ямытхыфу щытмэ, нэгъуэщӏыбзэкӏи ятх. Си гуапэ мэхъу. Упсэу. Нтӏэ, Шишман унэцӏэу щытщ, араӏэ? Ар уи щхьэгъусэм и унэцӏэр. Ар цӏыхум жаӏэ, а Шишман бренду щыту пӏэрэ, хьэмэрэ уи унагъуэ цӏэу къэпщтауэ щыт? Апхуэдэу упщӏэ къыват. Ӏэджэми къызат брендым и цӏэ я гугъэ къыхэсхауэ я гугъэ. Ауэ ар унэцӏуращ, унэцӏэр тестхэри ауэдэу утӏыпща хъуащи, брендми къокӏу дахэу. Къапщтэмэ, Шыбзыхъуэхэ сранысэ. Шыбзыхъуэ. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ мо гъэлъэгъуэныгъэ зэи пщӏа? Апхуэдэ мурад уиӏэу Выставкэ жыпӏэмэ урысыбзэкӏэ. Иджыри выставкэ гъэлъэгъуэныгъэ апхуэдэу щхьэхуэу сиӏаӏымэ. Зы фестиваль гуэрхэм сыхэтащ, ауэ выставкэ жыпӏэну иджыри сщӏаӏымэ, си гугъэщ, къызэхъулӏэмэ деплъынӏэ. Тхьэм Япэкӏэ. ехъулӏэ. Тхьэм ехъулӏэ, адэкӏэ Тхьэмкӏэ мыдэ тлъагъунщ. Ауэ иджыпсту мопхуэдэ упщӏэ сиӏэт, уи ӏэщӏагъэ дахэхэм дауэ цӏыхухэр къащэхуфыну пӏэрэ? Хамэ къэралми хэкуми дауэ къагъуэтыфыну пӏэрэ мы лэжьыгъэр? Иджыпсту Инстаграмра нэхъ щыплъагъуфыну дизайну сщӏахэр Инстаграмым илъ. Инстаграмымкӏэ къатхэмэ, ара дызэрызэпсалъэри Инстаграмра, хамэ къэралым щыщ адыгэхэри мыбыкӏэ щыӏэхэми Инстаграмымкӏэ къотхэри, зыхуейхэр жаӏэри апхуэдэу дыздолажьэ. Пщыгъуэ Инстаграмкӏэ къалъыхъуу къагъуэтыфыну, ара? Инстаграмымкӏэ къалъыхъуу, нтӏанэ абдей си телефоным и телефонри итщ, абыкӏи WhatsApp-мкӏэ къатхэ хъунущ. Сытми, нтӏэ, Инстаграмра нэхъыбэу нобэ нэхъ зыщыздэлажьэр. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, и лъабжьэм де Тхьэм жиӏэмэ, фи Инстаграмым и адресым тетхыжынщ, адэкӏэ цӏыхухэм еплъыным щхьэкӏэ, яни. Тэмэм. Нэсыным щхьэкӏэ. Нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ уиӏэу пӏэрэ абы щынэмыщӏауэ? Ауэ зы лъэныкъуэкӏэ изогъаджэ, мыдрей лъэныкъуэмкӏэ дизайным сыхэтщ, нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ сиӏэкъым. Аращ, айтӏур нэхъ здэсхьу щытщ иджыпсту. Хъарзынэ. Ауэ псори мы ӏэщӏагъэр, уи гъэщӏэрэщӏэныгъэ ӏэщӏагъэр, ар псори бижутери, ну, жыпӏэмэ, бгъэрылъхьэрэ, хьэмэрэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэ пщӏырэ, нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэхэр пщӏымэ, хьэуэ, ӏэмэпсымэ ар сыт жыпӏэн, урыс адыгэбзэкӏэ дауэ жыпӏэщ? Нтӏэ, зэбгъэдэхэн. Бгъэпӏылъымкӏэ щӏэздзэри, нтӏанэ хьэзырыр иджысту бгырыпх къыхыхьащ, тхьэгъу, къызыхэщӏыкӏа пхъэми нэгъуэщӏ зыгуэрхэми согупсыс къызыхэпщӏыкӏ хъунухэм. Мис а идея символу дауэду иджыри бгъэджэгу хъунуми, ар къызэрыхэпщӏыкӏыфын, дауэду ар нэгъуэщӏу зэрыпщӏыфын ара иджысту нэхъ сызэлэжьыр. Зегъэужьын хуейщ, зегъэубгъун хуейщ пщӏыхэми. А щыгъынми зы сурэт сиӏэщ, щыгъын фэилъхьэгъуэ дизайну сыдыжауи, абыкӏи согупсыс, ауэ ар зэкӏэ иджыри планщ, ауэдэу сытелэжьыхьаӏымэ. Гурыӏуэгъуэщ. Апхуэдэ мурад уиӏэ? пщӏыну? Мурад сиӏэщ, нтӏэ, ауэ къызэхъулӏэну, къызэмыхъулӏэну, ар иджыри абы егупсысын хуей, зегъэужьын хуей абы. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, а сурэтра. Мы сурэтыр Ар икӏи, нтӏэ, сурэт. Абы и джанэри, мис а псори фӏэпх мэхъу, фӏэплъхьэ мэхъу, гъуэншэнджэри зебгъэхъуэж мэхъу. Мис апхуэдэ идея, трансформ идеяхэращ абыи къэзгъэсэбэпари. Деплъын адэкӏэ зиужьмэ. Фӏы дыдэщ, хъарзынэ, ари дахэщ. Нтӏэ, адэкӏэ деплъмэ Тхьэм жиӏэмэ, и щыгъынхэри дизайну пщӏыну уи мурадщ, ара? Нтӏэ, сиӏэщ апхуэдэ мурад. Фӏы дыдэщ, Тхьэм жиӏэм, Тхьэм къуигъэхъулӏэ. Псэу. Нтӏэ, адэкӏэ мис къатхащ уи Инстаграмым и адресыр мыбдеж къатхри, Джанак Мухьэмэд Рыза мыбдеж къэвгъуэтынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Жытӏэну тхуейт адэкӏэ деплъыну дыщыгугъэщ, Тхьэм жиӏэмэ, уи ӏэщӏагъэ дахэм, уи дизайн дахэхэм, адэкӏи илъэс къакӏуэхэми, Тхьэм жиӏэмэ, нэхъыбэу, нэхъ дахэу, нэхъ щыгъынхэми, бижутерие псори ар хэлъу, Тхьэм жиӏэмэ, тлъагъунщ. Икӏэм деж ди нэтыным къыдгъэсынщ, ауэ ди нэтыным еплъахэм зыгуэрэ жыпӏэнумэ, ди гуапэ хъунут. Си гуапэу. Ну, япэрауэ, Шыбзыхъуэхэ я лъэныкъуэкӏи, Беслъэнхэ я лъэныкъуэкӏи, мис иджысту Тыркум къыдэплъ, адрей хамэ къэрал къыдэплъхэм псоми сэлам гуапэ есхыну сыхуейт. Мыдкӏэ, адэкӏэ адыгэ псо къыдэплъхэм, мис иджысту пандемие зэман бзаджэм дитщи, Тхьэм абы узыншэу, бэӏутӏэӏуншэу дыфӏигъэкӏ. Тхьэм Тхьэм жиӏэмэ. гуфӏэгъуэкӏэ дызыхуигъазэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм хъеркӏэ дызыхуэзэн. Тхьэразэ пхухъу, ди шыпхъу лъапӏэ Залинэ, зэман узэриӏам щхьэкӏэ ди гуапэу нэтыныр къыщыдгъэкӏуащ. Тхьэразэ пхухъу жытӏэнщ иджыри зэ. Уи ӏуэхур Тхьэм Сэри си гуапэу. егъэбахуэ, егъэбагъуэ адэкӏи Тхьэм жиӏэмэ, уи лэжьыгъэ дахэхэми дынежьэу, дынежьэнщ, Тхьэм жиӏэм тлъагъунщ. Тхьэразэ пхухъу. Псэу. Пщыхьэщхьэфӏ. Уэри къуит Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм иджыри зэ мис мы нэтыным и кӏэм деж ногъэс ди жагъуэси. Къэфтхахэми псоми упсэу жытӏэнщ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фыдигъэт. Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм иджыри зэ хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ.